Non ti posso andare, vai già potete andare, no? Guarda che meraviglia. Oh, bella, peccato, non sei già Sofia mia. Ciao. C'è l'Antonello. Allargatevi, Chiedelo a loro. Caga parecchio. Una rosetta. Poi credo che Como non devi Quindi a sei ridere, cavolo, perché fa Alessandra, non dica. Allora io dietro c'ho acqua. Ciao. Io devo cambiare. Thank you.